Цуьнан гинарг, цуьнан пайхамар вуй хаьа, цул хьалха гина хила везаш вуй цуьнан? Суна бакъдерг ала, цуьнан хӀун гина ца хаьа, суна цо алар доцург, суна ца хаьа цуьнан хӀун гина. Не, со кхета, ас бохург, ам и таг вац, и пайхамар ву бохург. Я цул хьалха кхин цхьа аз гина хила везаш ву цуьнан, я сурт тӀехь гина хила везаш ву цуьнан, я суна ца, и гина болу наха, муха хуьлу аса, суна пайхамар гина, ва хьуна муха, доцург кхин пайхамар гина ву, вукхо кхин цхьатера пайхамар ма вац царна гинарг, хӀунда аьлча и таг царна гина вац, и муха ву ца, цхьа чоьш дарий, цхьа ши чо дӀасаккхарий, чӀогӀа хаза цергаш ярий бохуш. Шен коьрта чохь хӀораммо представить цхьа пайхамар хир ву кхин. Ну, шина тагана цхьатера пайхамар гур вац цу шина хенахь. ХӀунда аьлча царна гина ву ма ца хаьа царна, ган ма ца гина царна. Муха ву ца хаьа царна. Ткъа суна пайхамар гина муха ву. Пуьчаш бу-кх иза. Но сар дац далош долу шахадат санна, пуьчаш тӀехь дӀадолош ма дуй, дина ас тоьшалла до. ХӀунда ахь тоьшалла муха до хьуна, хилла вац цо шул тагца. Мухьаммад пайхамар хилар тоьшалла до ас боху къамел ду. Пуьчаш тӀехь дӀадолуш дина ма дуй. Со 99% уверенно ву, цо пуьчаш боьттина аьлла дуй. Ас аьлча. ХӀунда аьлча, и гучуваьлла, хӀинца. А цо кхин хьалхе аьллера, 99,9% гӀанна гина хуьлуьйту ас, просто. Но цо боьттинарг пуьчаш буй хаьа суна хӀинца дуй. Иштта Ӏехош хилла цо нах. Пуьчаш вара, и ма вара харц дерг дуьйцуш. ХӀинца вай лича дац, примерно, оцу, хӀун ю, нах юкъахь, народ юкъахь арабский. Оцарна юкъахь шена уьш гича, да, уьш ма тентагаш ю, уьш спокойно Ӏехавар ма бу соьга. Мне это надо же выживать. ТӀаккха кхин нах вай хьадуьйлал ца, ву олий тӀаккха. Вуьшта санна, хӀун ю, маймалш санна любопытно ма бай тӀаккха. Хьан тӀе боху, хӀун баха? Со шун пайхамар ву, шуна, суна гӀанна барх, Аллахо къаьда дина, хӀуьлла пещера чохь Джабраило Ӏийдина. Короче говоря, ас дӀаешна шуна. ХӀинца ас аьлларг ца дича вукхар дац шуна. Вайн догӀа дац догӀуш. Хьовсал, олий, о Аллах, олий, доӀа дой. Сатуьйсуьйтуш, ца хууш и догӀа деача. ХӀун ю аьлла, ну, он предвидит, он марханаш тӀейогӀуш елахь. И тема, ой, и хӀан доӀа дина цо, короче, и марханаш хьакхаьчча догӀа деана царна. О, действительно, хьажал хьо. Цо иштта Аллахе дийхча, догӀа а деана вайна. Цо Аллахе дийхча вайна гӀо а хилла, бепиг а хилла, шадерг а хилла, гӀо деш ву и нахана. ТӀаккха. Олий, оцу наха керда йоккху цунна. И они, это самое, цо аьлла, да, хьо боккъал, хӀан, ас признать ю, ас тоьшалла ду. ДӀахӀоьттина, шена цхьа хӀуманна пуьчаш буттуш волу стаг вац харц дерг дуьйцуш верг. Цо кад бийцира, цо хӀуъ йийцира, цо кад чохь малош бу. Просто юххехула адам дац, мила валахь дац. Со валахь дац, со адам дац, со юххехула да. Со целый адамашна хьалха дӀахӀоьттина. И нах ас аьлча тешар болуш, со дуьйцуш валахь, уьш Ӏехош со валахь. Ши копейка ма Ӏа цунна, копейка мах бац-кх иштта адаме. Со валахь, и мила валахь бах ас. Цул ямарт стаг боху вац хӀокху дуьнен тӀе. И пуьчаш юьйцуш, и харцонаш юьйцуш, нах Ӏехош. Хьадуьйцуш, то Макс вообще кега боху цо, путать до, шераш путать до, ну, со путать до цо, но всё равно и тайпа хаттарш долуш нах бу вай. Къемат де со цхьа идеально мусулман хууш нах бу вай, всё понимают, баьхча нийса дацара тайпанаш боху бу. Пусть спрашивает, пусть отвечает, ну, иштта дӀадийца а дуьйцуш, кхето безаш бу уьш, цу хенахь доцу гӀазкхи агенташ бу вайн юкъехь хьийзина болу. Цара Ӏехабарра кхин лар а ца баккхалуш, и шайн Ӏехийна болу, и цара чу телла болу, короче, и гӀурт бу, и коьртачохь бу. И хӀо дийне хьакхалуш ма бу и нах. Ас цхьа ссылка елира цунна, Мега Шоу ТВ аьлла. Нейтральный стаг ву-кх, например, нохчи вац, я гӀазкхи вац, украинец ву-кх. Ну, цо дуьйцу-кх дона, шена хууш дерг, ну, гӀехь документально хӀума дуьйцу цо, даже и домаш дац лелгӀайтина долу. Цо ца олу уьш гӀазкхаша лелгӀайтина, ле вай лелгӀайтина, шена ца хаьа олу цо. А нохчашна выгодно-м дацара и лелгӀайта олу цо, дуй. Да ма дацара и дона, вайна хӀун оьшура вайна чу тӀом бан. Эцце хьажа элира ас цуьнга. ТӀаьхьа юха кхано и Завгаев волу хан яра, иза уже как раз и войскаш Афганистан чуьра арадолуш ду, позором. Ну, позора ю, но наха хьалха цхьа отчёт ю, ела езаш дона, по-любому дац. И церан гӀуллакх галдаьллера, изнутри дуй. ТӀаккха цара сразу вайна тӀе перекинуться деш ду, и шайн дац юха, жима победоносный тӀом беза царна, но не получилось царна ма лаъара. Тем не менее, план яра церан дуй, иштта хӀума дан. Егги шен мародёр и зекаш чу хьовсийра цара вайна дона. Иштта хьажа бахара аса-м цуьнга, цига тӀаккха шена хеттарг, цхьа метте хьоьжуш Ӏаш хилча, дӀасахьажа ма везий, дӀа-схьа хӀун дара те, селхана хӀун дара те, хууш ца хилча, суна ца хаьа дона. Юха-юха, юха-юха цхьа хӀума дуьйцу цо, и цхьа стаг вуьйцу. Юха-юха, юха-юха цхьа хӀума дуьйцу. Вай цхьа хӀума ду учитывать ца деш насчёт русских, вай и къам дац, и гӀазкхи къам, вай цхьа Ӏоттаделла 400 шо далахь, вай нах изучать беш бац, и йоккха проблема ю вай. Иза особенно церан государственный строй ю, иза хьо хьажа волахь, иза тидам йийр ю ас аьллачул тӀаьхьа тӀаккха, кхидӀа уже, кхидӀа иза тидам беш дӀагӀур ву. Уьш тӀом бан безаш нах бу. Уьш даима цхьа нах, цхьа фитиль йогуш хила езаш ю церан, чтобы военные всегда эти получали государственные военные награды. Боевые генералы бохуш понятие ю церан, тӀемца хьийзаш болу нах буй церан. Есть обычные генералы, есть боевые генералы. Кхетий хьо? И боевой генералаш церан хила безаш бу, чтобы поднять вот этот боевой дух остального вот этого быдла баранов. То есть, и мел долу хӀума, и ша дерриге в тонусе держать, да, постоянно царна дӀайоьдуш цхьа очаг хила езаш ю. Циге оьхуш, рокировкаш еш, циге дӀабоьлхуш, цхьа группа дӀайоьду цара, цхьа эха шарахь, кхаба, тӀом бо, уьш цӀа бо, тӀаккха уьш фонтанаш чохь лийча а луьйчуш, мы там воевали в Чечне или там, не знаю, в Афганистане бохуш, понтоваться деш, уьш лела, важа группа дӀайоьду, юха цӀа йогӀу цара, и дӀадоло. Иштта дӀайоьдуш система ю церан, имперская олу цунах, алам, ну, муха хилахь, и система ю-кх иза. И система церан соций, нагахь санна, и рокировкаш, и фитиль, очаг войны, наса и дӀайолий. На самом деле, пачхьалкх вовшахкхер йолуш ю шуна, и вовшах ца ялий, цара даима цхьана латтор йолуш ю и фитиль. ХӀинца бу-кх шайн план Б еш, Украина нагахь санна, вот гипотетически олу вай, сацахь дац, Казахстан, Литва бохуш дац, сразу уже психологически шайн адам кечдеш ду-кх цара, царна тӀелата безаш бу-кх уьш. ТӀелатахь наха хӀунда лета эр дац, нормально дона, иштта хила дезаш ду, первый ваша бу, юха важнаш хир бу бохуш, иштта Ӏаш бу-кх уьш. Хьалха иштта открыто бацара, но хӀинца мелла открыто хьахоуьйтуш ду-кх цара. Но вайца динарг иштта дара цара, иза Афганистане чуьра ара ма бевлла, вайна тӀелетара-кх уьш, дуй. Цхьа бехк боцуш, шаьш массо а бахьанаш хӀитто, жег причина создать деш дац, тӀелата. И дира-кх цара вайна тӀехь и хӀума. И уьш бала болуш бацара, Пригородный районе, Осетии, ГӀалгӀай, просто вай цига подключаться дийр ду аьлла. Иштта яра церан намеренеш, но жихарш хьекъал долуш хилар цара и ца дира. Но тем не менее, дона, йо, и гражданский баккхуьйтура уьш через МАКС иштта. И цуьнан гӀуллакх ца хилла, как миротворцы чу бан. Кхин хӀуъ дичи, кара ца дичи, и поезд лелийна, важа лелийна, цхьа бандит аьлла вай, да, хьабаьхкира уьш. Юха шаьш и арабский дона, ерриге идеологи чу тосча, цара царна цӀенах хьабалош и арабаш, тӀаккха террорист аьлла цӀе яхийтара цара вайна. Лелайо-кх цара и политика. ХӀинца гӀур бу-кх уьш цхьана тӀом бан, мича бахана, эцце дӀабовлахь Украинера. ХӀинца Америко и гӀуллакх загладить дан гӀерташ, дӀаса цигахь къахьоьгуш дац хьара, действительно, чтобы вот Европе Ӏададитина и гӀуллакх дац, цаьрга аша гӀо де, мы не будем вмешиваться, дац, и хӀума да, ца лаьачух тера ду, но шайн причинаш хир ю цигахь, не буду туда лезть. Но и цара и деш дац хьара, хӀинца тӀом сацо гӀерташ и къахьоьгуш цига бац хьара, и тӀем тӀехь дуй, на самом деле, чӀогӀа, чӀогӀа йисте еана ю хьуна, Россия чу эккха дац, и бердах эккха. Иза тӀемо йохор йолуш ю хьуна и пачхьалкх. И почему-то и тӀом сацо гӀерташ, и даже в ущерб Украины царна латтанаш Ӏаддитина а дина, и тӀом сацо гӀерташ, къовлуш бу цхьа нах, и дукха чӀогӀа. И вай бена ву бохуш волу Дональд вац, дага дован дуьххьара веанчу наха биг шампанскеш муьлш къеха де ву, шайнаг веана бохуш. ХӀума хаийтарий цара? Цхьа хӀума доцуш дан ма дац цигахь, ма дара ца хаьа, но цхьаболчара боху, дон хьалхале хилла болу шпионаш буй, цара царна болх бина болу украинцаш. ХӀинца цара боху иштта, иштта, шайн кара а вуй дукха хан ю, цара лаьцна бохуш. При Андропове дуьйна дӀа. Хьан дуьйцуш бу иштта, ну, ца хаьа, ну, цара дуьйцу иштта. Ну, хьан гуш-м ду, цхьа хӀуъа цхьа хӀума ду-кх, и стаг лартӀахь доцуш дац. Цара аьллачун тӀехь ву-кх. Действительно, дон рукопожатный хилийта-кх цо, ша американский уггар чӀогӀа ю бохуш, куьг дели, ша дерриге а ду, хӀинца хьалхара санна изгой ма вац и. Сан тамашийна хьадогӀуш ду-кх, дой, хила дезаш дацара, но иза накъосто деш-м ду иштта. Просто ша деггал даьлла гу ду, мы не в том позиции, из американцаш деш дерг дика дац, и хӀара де, вара де бохуш, царна, церан хӀумаш осуждать дечохь дац вай гӀуллакх. Цундела вай ваьш дуьйцуш долу хӀума ду, и чӀогӀа терзан тӀе а дуьйш, уза-уш дийца дезаш хьал ду вай хьал ма дара. Вай санна тиша хьал цхьана де дуй те, тиша хьал ду вай. ТӀаккха просто вай дуьйцург вай ваьшна гӀоле хеташ дерг ду, и цара и гӀо деш дац хьаре, цунна дуй, шаьш текхна ор чу ма йихи, чу лелна и гӀазкхий. Чуьра хьалаболу беш гӀо дац хьаре, хӀинца суна, на мой взгляд, суна хӀинца санна тиша гӀуллакхаш, даже в 90-х годах хиллий те иза Россия аьлла хеташ ву со. Даже хьалха хилла долу хӀуманаш, да, сан ша дерриге анализировать деш ву со, благодаря интернету. ТӀаккха хӀинца они столкнулись с очень серьёзным противником, дуй, шаьш Ӏамийна волу советская армия, советская школе, цхьана школехь дешна ма бай и украинцаш, и гӀазкхий. ТӀаккха, цундела, и хала ду-кх царна ховш, и тем более, война перешла, военные действия перешли на новый технологический уровень, да, и дронаш туда-сюда. ТӀаккха, чӀогӀа йистехь ю-кх Россия хӀинца, иза бердах чу эккха дац, потому что монолитный цхьа пачхьалкх ма яц иза. И тӀом ма уже эрна болийний, дӀаса не надо было начинать, боху уже настроениеш уже цхьа шо со хан ю цигахь дӀайолхуш йолу. Когда они начинают проигрывать, и шайга и настроение эккхай дӀайоьдуш ма ю по всему России. ТӀаккха и вовшах яьлла йиш йолуш пачхьалкх ю муьлххачу хенахь. Лечу надо, но хан ял хан ма ю шуна, хӀун дийна саррас вар вучу. Смене, ма вай, ночная смена. ДӀаязвар. Аза хӀун боху муфтиято? Мича ву? Мила вара, хӀора Ахьмад бохург-м ца боху? Халиф, случайно 106-й аяте, 106-й суре, 2-й аяте тафсир дац хьан дуй? Проблема яц. Номер ала ца. Аль-Буракъ, Аль-Буракъ, Аль-Буракъ. 106-й аят дац? Аьлчи 106-й сура дац, сура. 106-й. 2-й аяте, цуьнан тафсир муха ду, эр дарий ахь? Маршалла ду, Сергей. 106-я сура, 2-й аят бохурий ахь? Да, да. Ибн Касиран ду. Также было сказано, сам аят, еще раз. Единение их во время зимних и летних поездок аьлла боху ахь? Да, да, да. Ибн Касири тафсир ду. Также было сказано, что значение этого единения в том, что они соберутся вместе во время их зимнего путешествия в Йемен и летом в Шам для торговли и других целей. Затем они вернутся в свой город в безопасности во время своего путешествия, так как среди людей они пользовались большим уважением, которое люди оказывали им из-за того, что они были жителями священной земли. Кхузахь буьйцуш берш къурайшийча бу шуна. Те, кто знал их, оказывали им почёт, а те, которые сопровождали их в путешествии, были в безопасности. Таково было их положение во время путешествий зимой и летом. Что же касается их пребывания в городе, то об этом сказано в Коране: «Неужели они не видят, что мы сделали Мекку безопасным святилищем, тогда как вокруг них людей хватают?» Ибн Джарир сказал, что «ради» в начале суры, ради единения курайшитов, указывает на удивление и имеет следующий смысл: «Вы должны быть изумлены объединением курайшитов и благоволению в отношении них». Далее Ибн Джарир сказал, что все мусульмане единогласны в том, что эти две суры самостоятельные и независимые. Всё. ТӀаккха дуьххьара аят доьшна элира, во время зимних и летних поездок аьлла дац, время аьлла, во время. ТӀаккха цигахь ло хьахош ма бац уьш, хӀинца дийши-кх. Лаьцна Къуръан тӀехь ца хьахдо хан яц, бӀаьсте, Ӏуьйре, зима дуьйре. Ло ца хилча, ма хуьлий времена года, и, Да, да. Лето, зима, у них просто температура охьайолу церан в зимний период времени, а не как у нас зима бывает. То есть зима у них бывает, но не такой, как у нас. Да, цара баха ма бахий, во время зимних и летних поездок, время дац, хан ю, и юьйцуш. Но не сам ло, кхетий? А догӀа хьехадо цара. Ну, зуьтта сура ду эца. Седьмой сура ду, второй Бакъара тӀехь ду. Короче, дуккха а ду-кх уьш дац, догӀано хӀун ду, и тен ду, тен пайден ду бохуш дац дуьйцуш. Цо оживлять до, и посевшин дезаш ду, и хи дезаш ду бохуш дац, скотна иштта дуьйцу цара. А и ло ца олу абсолютно цхьа хенахь, цхьа иштта ло дуй, хан аьлла-кх цара. Екъа хан, эцу хенахь ма хилий, хан хӀинца ю, массо а хенахь хилла. Так что эцу кӀенташна ло дуй хууш ца хилла. Ло дуй ца хууш уьш хуьлийла дац, да, просто Къуръан чу ца яздина-кх, и яздинарш буй цара. Циге Мекке бохуш разный дуккха, разный меттигашкара нах ма хилий, ло долчера, доцчера, по-любому ло дуй хууш хилла царна просто, внимание уделить ца динехь, цара неважно хӀума лаьррехь, иза Къуръан чу ца яздина-кх. Товрат чохь ло ду хьахийна. Товрат дуй, царна лаьмнашка иштта догӀуш ду ло. ДогӀан царна ло догӀуш ду. Товрат чохь болу нах буй, царна, цара эцу тӀе хьахийна мазуьттанахь. ТӀаккха Библи чохь хьахийна. ХӀора почему-то ца дина-кх ло. Ну, гой хьуна, Тора по-любому эцу хенахь христианаш, иудейш хилла ма буй цигахь. Ло хӀун ю хууш хилла ду, ас боху, кхетий, Къуръан чохь дӀаяздочу хенахь цхьа внимание уделить дан езаш санна, типа, хӀокхахь дан ма дац и тӀаккха, зачем его туда писать, аьлла, чу ца яздина цара. Ша ло дуй хууш хилла царна по-любому. Со хьоьца реза ма ву, но царна хӀун хууш хилла, хӀун хууш ца хилла суна ца хаьа, но сам факт цара цига яздина дац боху, СМС тӀехь дац ло. Яздочу хенахь для тех мест цхьа важный хӀума ца хилла иза. Цигахь Ӏаш буйш, и зимой, и летом, и ло хуьлуш дац, зачем его туда вписывать? Царна дагахь ма ца хилий ду, генначкашкахула дӀасадаьржар ду аьлла. Для своей удержания своей власти яздочу хенахь чу добавить ца дина цара. А прям Меккехь, Мединехь, Товра хууш, Евангелие хууш, христианаш, иудейш, язычникаш буй уьш а хилла с разных мест циге Мекке паломничество еш хьабохуш. Ло долчера, доцчера разный дуй хууш хилла, просто чу ца яздина. ХӀунда аьлча цигахь болчу нахана цхьа важный хӀума ца хилла иза. ТӀаккха ламазана вай дара, ламазана ца яздина цара. Ламазан сомнений мо юй иза. И Къуръан яздочу хенахь хьадисаш, по-любому, и деш хиллехь царна, сан, Мухьаммад пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа шайн ламаз деш ма хилла уьш, и деш, шаьш деш, и уже шайн и Къуръан дӀадерзочу моментехь, лет мел даьлла, 30 даьлла цул тӀаьхьа. ДӀаерзочу наха деш хилла иза, деш хилчи, зачем его туда писать, де аьлла, язйина ду аяташ чохь. ХӀара иза деш ма ду обязательно, бусалба саго дан дезаш ду, тӀедиллина ду, деш ду иза. Муха дан деза, хӀунда дан деза, инструкци массарна а хууш ю иза. Аяташ нахана дицлуш, уьш хууш болу нах бойуш хилча аьлла, иштта чу яздина ю аьлла, иштта мнение ю-кх сан. ТӀаьхьарна хаттар ду хьуна. ТӀаккха пайхамарс дӀа ма язде хьадис алар, йо цара дӀаяздар, и муха хета хьуна? Ну, цигахь дӀа ма язде аьлла ду, иза аяташций, хьадисашций уьш путать ца дан ца волу, ма язде аьлла ду боху цо, юха постановка цул тӀаьхьа дуй, ма язде аьллачул тӀаьхьа юха, короче, язде аьлла, цуьнан писарийн цӀе йицъелла суна цуьнга. Иштта, короче, къурайшичохь цуьнан тӀаьхьа а хӀоьттина, массо а хӀумнаш дӀаяздеш ву. И баххал цхьа тӀехтоьхча хенахь дара, иштта багахула ца аьлла цо, иштта хӀума дац дӀаязде аьлла. Просто куьйга царна ца волу, короче, яздеш санна, иштта дӀаязде аьлла, иштта намёк йина, иштта дӀаязйина ду боху уьш. То есть цигахь массанхьа ма дай, цхьана хьадисан дуьхьал долуш кхин хьадис ду, аятан дуьхьал долуш кхин аят ду. Кхузахь цо первый ма язде аьлла цо, юха, короче, цул тӀаьхьа хан яьллачул тӀаьхьа тӀаккха язде аьлла. Цуьнан писаран цӀе Зайд яра. Зайд вара те, цхьа СаӀда вара, ма вара, цхьа вон вара, дага ца вогӀу суна. Зайд яра бохуш, шух со, вукху шен кӀентан цӀарах яц Зайд ибн Харис, цуьнан йогӀуш. ТӀаьхьарна чуть-чуть кхечу кепара моьтту суна, цуьнан де начальный цӀе цуьнан Зайд ю, ибн хӀун яздинарг вара-кх. Харис. Харисан форди кӀант вац те? Зайд цуьнан кӀант ву, Ӏави цуьнга. Харис цуьнан кӀант ву. Буя кидальше калим вазуни мапед. ХӀинца тӀаьхьарниг аса наха аьлларг бен ма ца хаьа вайна, Эльбуракъ, кхетий хьо. Цигахь уже конкретно разногласия хилла цара, Ӏелиций, Фатимиций дуй церан йоӀ. Нохчийн маттара ПетӀамат ю цуьнан. Эцци дӀадахана уже дойнаш ду церан, дӀадоладелла, дӀа ма ваьлла. ДӀа ца яздина дойнаш мел хир ду цигахь? Первый кхо течение эццахь дӀайолаелла-кх церан, суннит, шиит, хариджит аьлла. ХӀинца 72 ю бах, цара тысячи хир ю иштта. Цхьа шарахь гражданский тӀом лаьттина-кх царна. Украинехь муха бу, кхаа шарахь тӀемаш бина цара, вовшах бойуш, бекъабелла нах. По факту аьлча, эцу хенахь дуьйна да бекъабелла хӀинца, хӀара шиит, хӀара суннит, хӀинца бу-кх уьш дуьйна. Вовшах белла баларш, надо, хӀара хӀума кхуза хьакхаьчча ма дац. ХӀинца вай чохь муха ду, суфизм, салафизм, ваххабизм ю-кх, салафизм аьлча. Иштта движение ю-кх, шииташ, сунниташ. Вай чохь ду-кх, ваххабиш бай, ваххабиш бай безий бохуш дац. Движение ю-кх, хьайогӀуш яра-кх уьш. ХӀинца муха дала. Эльбуракъ, цо дӀа ма язде алар стен тӀехь чӀагӀдо хаьий хьуна? Ша Къуръан цо дӀаяздеш ца хилар дуй? Ле Къуръан дӀаязде аьлла, хӀинца, например, ас тӀаьхьа дац, хӀинца прямо иштта дӀаязде аьлла. Цигахь хӀун ду? ДаьӀахкаш тӀе яздорий, иштта цӀоган тӀе яздорий бохуш, раз-раз иштта намёкаш ю, ша Къуръан дӀаязде аьлла да дац. ТӀаккха цара цо ма язде аьлла долу хьадисаш дац, иза иштта тӀедехкина аьлла, иштта гучудолуш ду-кх цигахь иза. Ну, даьӀахкаш тӀе царна пальмовый листаш тӀе уьш дӀаяздина, после его смерти дӀаяздина хила там ма бай уьш. Через 30 лет ду, уьш де собирать дан долийна а ца хилча иза. Цара при жизни яздина боху, Эльбуракъ. суна ца гина иза, и даже лечу хенахь Ӏумарс и шена цхьа язъян цхьа хӀума хьало аьлча, цо вайн АллагӀий книга йолуш ю, кхин дӀа хӀума дӀаязъян веш яц бохуш, иза тӀехь спор хилла цигахь дӀайоьдуш. Цо оцу хенахь бохург, и откровение ю АллахӀ, и массо а хӀума хьаеана ю иза. Я вайн хӀума веш яц, аят дац бохуш, ца язйина цуьнга, эццахь даже язйина яц лечу моментехь. Дика урожай хир ю олу-кх вай, олуш хеза суна баккхийчара. Действительно, даша-даша латта ма доьду, дуккха хи ма хуьлу массо а метта. Даже цхьа дуккха догӀу ца деъча дац, латта чӀогӀа даш ма ца деш иза, кӀеззиг догӀу кхоьссина дӀахьалча. А лоно, наоборот, мелла къин латто дац, латта дуй. Да-да, цигахь йолу растенеш, вай цӀахь йолу растенеш разный ма ю, цхьа ерш морозоустойчивый хуьлу. Цигахь вай цӀахь санна ло дагӀахь, цигахь дукха растенеш ю, уьш лийр ю, гӀорайна. Мехке хьажийна хуьлу иза, урожай хӀума. Со наб кхеттавора. Сутки наб еш хилла, я ца йо мотт. Йо дера са доӀуш. Сан хӀун дийр ду? КӀадвелла вара стол. Смена дӀа маца йолаелла? ХӀинца дӀайолаелла. База хир ву смене? Наб кхетталц. Наб кхетталц. Ӏадик ду дика бо. Мел ван ца деза шуна цига? Атта боху бу сайна. Наб ян йиш ю. Ӏийса, марша войла, Ӏуьйра ламаз хан хилар дӀа ма вижа, хӀинца дукха хан йисна хӀара яц. Дика наб йина, наб кхетар яц. Хала стаг ву хьо, Ӏийса, хьан мнение хаа йиш яц, луьра ду хьуна отвечать, да. Дукха хӀумаш хӀоттар долуш дара хьуна вайна. Точно мнение хуур ма дац шуна. Ма-дарра хьан ца дуьйцуш, фальшивый дийр ма дай ахьа. Ма-дарра хьан дийцуш хьан цхьа. Кхерамзаллин цхьа хӀума галдалан кхоьруш хьайн вай. Дера сайна кхераме хӀума цхьа хӀума лелор долуш вац. Иштта хьо санна воспитанный дукха адам дуй вай цӀахь, интересно ду суна иза. Нохчий дукха беш ма ву. Не, иштта, ас хӀунда боху, а? Вай хьал дац, и кӀентий далийна иштта. Со сурт кхоллалуш ду кхин сан коьрта чохь хӀинца. ХӀун сурт ду кхоллалуш вай? Иза хьажал, сайх лаьцна дуьйцу хьуна ас вай. Со кхуьуш волчу хенахь, где-то хӀинца сан кхетам чӀагӀбала болучу хенахь, бер ду со, сан бат къийлина яц цхьаммо, даже Советский Союз юьххьа дӀаелий, тӀаккха хӀара дийца мегаш дац, хьуна школехь хӀара ма алахь, и ма алахь, валийлахь, хӀокху хаттарна хӀара жоп лолахь бохуш, суна цхьа инструкцеш луш школе хьежина вац со. Баьржа хуу ала гӀерташ ву-кх со хӀинца го, вай берашна коьртахь борз, куй бахьа мегаш даций, хӀара мегаш даций бохуш. ТӀаккха вай ерса, и школехь шаьш рисовать еш йолу флаг именно хӀара рисовать елаш, важа ма еллалаш, Ичкериниг галдолий бохуш, иштта лерхӀ мехий дохуш, цхьа цумаш ду бохуш, хезден бажа, ну, суна тӀе ма, например, дийнина дац цхьаммо. Сайн луъург дийца, сайн луъург рисовать ян йиш йолуш школе лелла ву со. Юха тӀаккха вай маьрша а дойла, 91-м году иштта дӀадуьйладелла, ладогӀалахь, Ӏийса. ТӀаккха и 90-е годаш дац, и 10 шо дуй, тӀом болуш боцуш йолу заман чохь ша дика, всё равно адам маьрша дара. Шайна лаахь, вай ерса действующий правительство критиковать йиш яра, шайна лаахь оппозиция критиковать йиш яра, шайна лаахь, шайна луъург критиковать йиш йолуш, главное, хьо ду харц дерг тӀе а кхуьйсуш, короче, цхьа луьйш хьо вацахь, хьоьга цхьаммо хӀума а ца олуш, хьайн маьрша вара хьо, хьайн кхетамций, хьайн синпаргӀат дара хьан мусулман, даже хьуна жизненно опасный, рискованный тӀемаш болу хан яц, бомбанаш чу етташ хенахь. Иза гӀазкхашна ден тохара хьан лиъча. Короче, да, шаьш ден доцчу хӀуманна юрт йисте баьхкина, гӀазкхи БТР тӀе гранатомет тоьхна, чиччал бовда а бойтуна, юрт ах юхийтина болу тӀемалошна хьан лиъча ден тохара, короче, да, цхьа маьрша вара хьуна дуй. Иштта и 90-е годаш дӀаделира хьуна, юха и тӀом чу беана дӀабоьдуш тӀом болуша, дӀавахана ву со цигара дуй, начале 2000-х, цхьа хӀоттаделла чӀагӀделла Ӏедал доцуш, хьайн маьрша волуш дӀавахана ву со сайн кийрахь, да, сайн кхетам маьрша болуш. И всё, за эти 25 лет-то сабат цхьаммо къийлина яц даже после этого. ХӀинца соьга Ӏайолу состояние яц, хӀинца са коьртачу Ӏайолу состояние, вай цӀахь сан хенара болу нах бац, хӀинца вай цӀахь 2000-х и батт къуьйруш. Иштта и дац, иштта цхьа муха ду, шаг влево, шаг вправо, расстрел, прыжок на месте, провокация бохуш. Иштта кхиийна бу кхиийна и нах, хӀинца церан коьртачу вала гӀерташ, постоянно хӀинца хьо санначуьнга хоттуш, кхечуьнга хоттуш, иштта лелаш ву со, и хьал де муха ду те, да муха, реально, на каком уровне ю те, шу и батт къуьйсуш йолу процесс яц и цӀахь. И цундела бахара аса, и муха ду, кхетий хьо суьйцу. Делахь, со хьо дӀавоьдуш ма-хиллара, кхин хийцам болуш. Кхин хӀума а дац. Шен луъург ала йиш ю, шен луъург хета йиш ю цхьа. Аша бохуш долу движенеш суна-м ца гина. ХӀума ала йиш ю. Хьажа, тӀаккха сабар де, Ӏийса. Хьан луъург ала йиш йолуш, и ала а ца олуш, хьан йиш йолуш шен, хьо Ӏаш вала, хьо инзаре боьха хӀума ю хьуна, соьга хаьттича, если вы так подумать. Хьан луъург ала йиш йолуш, хьо ца олуш, хьо Ӏаш вала. Действительно, хьо подозрительный хӀокху мо хьайна. Вай хӀума ала лууш ца хилча, шу ала деза. Неужели, хьажа, ну, да, бер да, со йолу, со теме тӀе вало, потому что и санна кхин йолу дела случаеш. Да, гӀой, короче, дон, тӀе да керт вакхус, я жал, дон, буьйсанна дӀадолуш, санна тез, цхьа тезет хӀоттор яц аша бохуш, лично суна бохуш болу нахана дина дуй, хьуна и нах бойзар бу, черт с ним, уьш ма выдумать бина хилуьйтур вай. И бер тӀорза дӀа а даьӀа, Ачхой-Мартанехь охьакхоьссина гондахь машенаш хохкуш, суьрташ снимать еш, тӀех мел волчо, юха и церан нах цӀера баьхий хаьаш ву хьо. Эцу меттехь и йина йолу харцо яц, эцу нехан бехк ма баций, ма-дарра дийцича. И харцо ю ала, хьайна хаа а хууш, и ала йиш йолуш, ала а ца олуш Ӏаш ву хьо, вуй тӀаккха? Адо политический Ӏедал гӀуллакхаш ма дийца аса. АхӀа, политический Ӏедал дац и, политикаш бац, и кӀант политик вац, и церан нах политикаш бац. Бытовой хӀуманна тӀехь, кхетий хьо, бытовой хӀуманна тӀехь хилла ду иза. И кӀант дон президент ван гӀерташ, президентский гонку выиграть гӀерташ дон, дӀадолийна хӀума дац иза. Это вообще была бытовуха. Ца хилча, бер тӀорзо юха дийр дац. ДӀадовла даьлла хилар ду аьлла хета суна цигахь, дуй, цхьа дӀа а волуш, схьа а волуш, цхьа хӀума а аьлла, короче, я шен честь защитить еш дина хир ду аьлла хета суна, дальше вай чӀогӀа пассионарный нах ду вай нохчий кегийнаш тӀехь. ТӀаккха и кӀант вевина, охьакхоьссина, хорошо, иза кӀант бехк хуьлуьйту ас даже, ну, допустим, цуьнан бехк хилла ву, и цӀера бехк болу иза кӀант де агӀор, нен агӀор дона, нах цӀера бехк хуьлу. Нен агӀор баьхна ма хилийта, даже хотя бы ду векх цхьа да бай ца ваьккхинехь цӀера дуй цуьнан. Даже хотя бы нийса цхьа ваша бай ца ваьккхинехь церан хӀун бехк бара, кхетий хьо, и ду со дуьйцург, уьш цӀера бахар бехке дара аьлла, нийса дара аьлла кхетий хьо. Эн соьга ала, ара вала, я ала бахьа, иш бехк болуш. Вот, эцу меттехь дӀадоладелла хьуна, кхетий хьо? Либо хьан инзаре боьха дог ду хьан кийрахь, либо хьо маьрша стаг вац и тайпа ала йиш йолуш. А хьо маьрша стаг хьо ца хилча, например, луъург ала йиш ю, сайн луъург да йиш ю, вайца нахана новкъарло ца йичхьана боху, хабар, уже хабар ма ду. Дика ду, або маршо яц тӀаккха. Вот, и ду суна хаало, кхетий хьо, хьуна маршо бохуш долу хӀума ца хаьачух тера ду, Ӏийса. Ас соьга йийцина хьуна маршо, го, со кхуьучу хенахь маршо яра хьуна. В конце 80-х кхетам чу догӀуш бер ду со, ма-дарра дийцича дуй. Все 90-е годы маьрша вара со, хотя разруха, тӀом, мусульман йолуш, в начале 2000-х дӀавахана со цигара. И дӀавахча и цара ара а ваьлла, хӀокху аренца Ӏаш волчу хенахь дуьйна сан маршонна тӀекхийдина вац цхьа да, кхетий хьо, маьрша хилла ву со, сайна нийса хеттарг нийса ду ала йиш хилла сан, харц хеттарг харц ду ала йиш хилла сан. Цкъа кхийдина вац со. ХӀа, ветеран, юкъа. ХӀинца ахь аьллачун ламанхо. Первый тӀом дӀабаьлча, шолгӀа тӀом балале тхан юьрта Масхадов ву-кх. Цхьа яйш ду ма аьлла. Масхадов чу гӀерташ бара-кх цхьаболу нах бац. Кхетий? Представьте, цхьа герзаш долу нах бац цунна. Тхан юккъера цхьаъ шен хӀара элира цуьнга, божа элира, вай чу гӀерташ, ца гӀерташ, цхьаъ Кадыровн балахо вара. Кхетий? Чу гӀерташ, Масхадовс хӀумма а ца бара. ДӀатӀийра-кх Масхадов. Но и дӀатӀийнера аьлла, ледара хилла, пайда боцуш хилла ма дац и. Но и нах буй алийта-кх. Кадыров хьалха цунна 10-й, 20-й зам вуй цуьнга дош алийта-кх. Юьртара просто участковыйга цхьаьна хӀума алийта-кх цаьрга. Кхетий, маьрша ма яра и. Ну, хьо маьрша вара аьлла, хьо хӀуъу де бохург ма дац и. Маьрша яра-кх, чу гӀерта, схьагӀерта паччахьан дуй. Ну, гӀерта ала ма дац и, хьан бакъо яра, хӀума дара аьлла, цо хӀума ца алара аьлла, Ӏадитара. Маьрша яра-кх, но вай цхьаболу нах маьрша долчу хьера долу-кх вай. ТӀаккха цхьаболу нах охьа ца таӀийча, и нах буй тахана охьа ца таӀийча, мегар боцуш нах бу. ХӀинца Кадыров санниг веза царна. Маьрша дагана Кадыров ца веза хьуна. Лайшта цхьа охьа ца таӀийча, мегар болу нах буй, царна ву Кадыров дика. Цхьаболу нах зонехь ца хилча, арахь хилча, мегар боцуш нах бу. Арахь хилча дуй, лела хуур доцуш. А иштта зонехь хила везаш. А зонехь как раз надзиратель веза, арахь надзиратель ца веза, нормально нахана. Зонехь веза. Цхьаболу нах арахь боцу чохь хила безаш нах. Вот и Кадыров дика ву, надзирателах дика хила вара. Маьрша нахана Кадыровер ца везаш. Демократехь Кадыровер хир бац. Кадыровер бац. Кадыровер болуш демократи хир яц. Демократехь нормально нах бу хир берш. Кхетий шу? Вот кхера кхоьруш вахар ма дац. И Кадыровер мел болу иштта дехар ду-кх вай. И меги вайна, кхера кхоьруш, вахьата. Суна-м ца меги. Суна цхьа нормально волу стаг вац, харжа хар. ХӀара ву-кх вай бала а бо, шу ма дош. Вай цу накъостий хир ду, да, цул улле хӀитта накъостий ца хилча, гӀуллакх дӀагӀур дац. Но хьо вахьтехьа волу стаг вуй цунна. Цунна хьо накъост, цо хьо вахьтехьа вар ву-кх даиман. Иштта ву-кх суна. ХӀинца тхан юьрта веанчийн дагадогӀу, со вацара эццахь. Цунна чу гӀерташ, схьагӀерташ, гӀовгӀанаш еш, хӀума йийр йолуш яцара. Ну, цхьайолу нахана хьалха шнырет деш, хӀара тӀом баьлча балха яхна, и, ши иштта ду кхара нах. Уьш бу нохчий бу шаьш бохуш. Ца оьшу вайна иштта нохчий, юьхькӀам ца бо цара. Ветеран, и кхерина совцо безаш алсам буй хаьий хьуна? Хьо санна кӀезиг бу. Ас цхьаболу нахана со кхета хила везаш вара. Но маьрша нах буй, царна ца эшара. Маьрша нах. Тахана хьажал, соь бах иштта цхьаъ, вуьйцу-кх цхьамма телефон тоьхча, шен юьртара, хьажалахь, шен юьртара цхьа телефон тоьхна, шен юьртара цхьаъ вийна хьавалийна бах хӀух, къаьркъа мел дӀавиггера бах Украине. Аша хӀун дей? Стага, я понимаю, цхьа боьха хӀума йолуш, къаьркъа мел елара Украине ма вигна. Къаьркъа, хьо, къаьркъа мел а доцуш, кӀеддехь болчара тӀе машенаш а, целый доьзалш байна. Къаьркъа мел а доцуш, хьера болу. Цхьаъ вийна ца Ӏаш, юха-юха боцуш нах байна. Уьш Украинера цӀа бан, уьш Ӏеддехь мел дукха бу хаьий уьш нах боцуш дела. ТӀе машенаш а етташ. Уьш цига хила безаш барий? О, къаьркъа мел елара, пекъар дӀахьажа, ницкъ вийна. И къаьркъа мел елара, хьо мила ву и стаг дӀахьажо, схьахьажо, Украине хьажо? Аша и нах хьийза хӀунда бо? А? Къаьркъа мел елара аьлла хьажо везаш вац Украине. И вац и тӀом баьккхинарг, и поддерживать веш. Шу дуй поддерживать веш? Аррахь даим выступать деш хӀара ваш. Шу ду цига хила дезаш деш. Ас пхьо ца баьхьа Ӏийса, иштта и поддерживать веш верг вуй, и ву хир. Къа ду-кх эцу накъост. Цунна оьшуш хӀума дац, хьала цунна вала мега цетен кочу бахана. ДӀа, и эхь хетар долуш цхьа а вуй? Вац. Ца деза-кх суна Ӏедал. ХӀинца кхерам бац, иза цхьа обширный бу иза, иза, допустим, Ӏийса ша вуьйр ву аьлла кхоьруш хилла Ӏийр ма вац, не именно Ӏийсан тӀехь сеца а суьйчу, цо мишень лела ца лаьа суна, вообще условно хӀинца Ӏийса санна волу стаг ву суьйцург. И ша суна цхьаъ хир ду, со Украине вуьгур ву или со вуьйр ву бохуш, и цу хӀуманна тӀехь кхеравелла, Ӏийр волуш ма ваций, хӀуманна, например, примерно сан хеннара хилла тӀаккха бу. волуш вара жима стаг. ХӀокхунна, возможно, кхиъна ваьлла чохь кӀант хила мега цхьаъ, шиъ, хӀокхунна вац, хӀокхунна веший, йиший. Кхетий, шича кӀант хилчий, цӀийнан кӀант ву. Ваза дац, иза цӀий гӀочу. ТӀаккха даже тунзахой хилчий дац, до такой степени мичахь кхийдаш бу и нах дац, иза хӀокхунна йиша дац, иза цхьана яхана хилча, я хӀокхунна ден йиша кхечанхьа яхана, цуьнан кхиъна волу кӀант. ХӀокху цара любой цхьа уьш реза боцуш цхьа хӀума долий цаьргара, цара и кӀант вуьйр волуш дац. ХӀокхарна каждыйчун, любойчун тӀехӀотта йиш йолуш ду иза. Хотя этот не воспитывал этого своего племянника, хедий шу ас дуьйцучух? Ахь кхиийна а вац и хьайн ден йишин кӀант Ӏийса. Но и хьайн ден йишин кӀант бахьана долуш, представь, хьо цуьнан ненахо ву, хьо цуьнан цӀий кхочуш вац, хьо дас тӀе тӀехӀоттийла чӀир хьийча, хьуна и кхочуш яц, и цуьнан шен дехой бу иза кӀант. ХӀетте а хьо тӀехь цӀера воккхур волуш Ӏедал ду-кх и тӀаккха. ТӀаккха хьо кхера ма кхуьйра, ва, варийлаш, кӀентий, хӀума ма делаш, варийлаш, хӀара ма алаш, и ма алаш бохуш. Иштта на этом страхе последние 20-25 лет иштта хьалкхиийна ма ду вай къам, хьо оцу къоман дакъа ву дай, Ӏийса. И ду хьоьга дуьйцург. Маьршо хӀун ю ца хаьа шуна, шуна просто йисина и маьршо хӀун ю. Маьрша муха ваха, хьайн просто нохчо бош стаг вац, даже любой эр дара ас. И шена харцо гуш хилча, и харцо сацо езаш, это заложенная задача иза бош стаг коьртачохь. Даже шега и сацалур яцахь, ша цунна дан хӀума дацахь, я куьг кхочехь вацахь, и харцо яра аьлла, бага а гӀаттийна, и дийца йиш йолуш, иштта и тайпа маршо вай ца хилча, вай кийрахь дахкадала дуьйлало. Иштта целый къам ду иза нах кийрахь дахкош, Ӏийса, кхетий хьо? Ша муха лела веза хаа ма деза, основной нахана ца хаьа. Цигахь хӀун дай юкъара вартал индира вара. Ӏийса, цхьаболу нахана маьршонца баха ца хаьа. И милаш бу, лай амалш йолу нах бац, царна маьрша баха ца хаьа. Лай амалш йолу нах дуккха буй те тӀаккха? Ас вот иш дукха бу, и хӀун ду хаьий, лай вуй, цунна маьрша ваха ца хаьа. Лай бош бен ца хаьа цунна. И дуй вай галдаьлларг. И маьршо езаш болу нах вайн кӀезиг бу. Кхетий? Вот ца хаьа эца дахар маьрша баха. А хӀинца тем более дукха бу вай. И лай амалш кхойн тахана чу юьйцучул идеологи маьрша ца бахийта. Йохчу ахь юьйцучул идеологи лай амалш чу юьйцуш дуй, маьрша ца бахийта. Нохчий кхетам дӀа а баьккхина, нохчий ша маьрша къам дара, нохчалла дӀа а яьккхина, лай амалш чу юьйцуш. Вай маьрша даха гӀерташ нах ма дац вай. Вайн лайш беш бу вайх, и догӀучу вахь дийцург. А лайна ца хаьа маьрша ваха. Цунна халиф везар ву, кхиниг везар ву, кхиниг везар ву. Ну, хьеха молла везар ву цунна. Цо бохург деш. Моллас ахь ког мича била беза эр ду, хьош тохчу муха вогӀу веза, хьуна хьош тохчу муха вогӀу веза ца хууш санна. Цо хьуна мел дерг хьоьхур ду-кх. Лай ву-кх хьо аккха. Хьайгара хӀума дан ваьхьаш вац со, кхоьруш, нийса ца до те сар бохуш. Ког мича била беза ца хууш. Я муха яа еза ца хууш. Хьайн мажан да воцуш. Хьайн зудчун нахера ма вац да. ХӀунда аьлча цунца хьо муха хила веза бохуш дуьйцур ду цо. Кхетий? Хьан берца. ХӀунда аьлча нохчийн халкъаш цу ваха веза дуьйцур дац цо, зудчунца, доьзалца, лулахочунца. Хьало, лулахочунца дино муха бахь муха хила веза? Чу ваха, схьаваха йиш йоцуш. Хьажал. Лай ву-кх хьо веш. Хьайн нохчийн гӀиллакх лело йиш йоцуш стаг хуьлу-кх хьо. И ду-кх вайн, лайш ду-кх вайн. Вай маьрша даха хуур дац цо, и лай хьаоьций. Мегар дац. Суна ца еза. Ӏарбийн махкара хьаеана йолу лай амалш юй ца еза. Ас лоцур яц те. Ӏарбой махкара хьаеанарг тӀаккха нуьцкъала дӀаяьккхича адам меттадовр ду аьлла хетий хьуна кхидӀа? Ӏийса, суна, со-м догӀур ду, дац а мел йолу агӀор ала йиш йолуш ву. Къахьега дезаш хӀума ду, соьхьа тасаделла дац. И адамо ша ца лаьий царна, вукху хир дац. Но вай ца даийта хьоьгуш къа ду вайн тӀехь. Тахана вай карах хӀума дац. Но и адам дац. Ша-ша нисвала аьтту, но кхин нисбан халкъ нисдан хала хир ду. Но когда ша-ша нислой, кхин нислочул тагана ша нисвала аьтта ма ду, хьо цхьаъ ву, хьо хьо нисвала. Но значит, жима къахьега деза. Деша деза, болх бан беза. Вижен Ӏилла ца веза. Ну, цхьацца жима хӀума тӀе а лаьцна, хала ду и, хӀунда аьлча лай хилча, аьтта ду и дӀалела. А хьо маьрша ваьлча, эхь ойла ян езаш хуьлу, хьайн коьртанца, ас хӀун дан деза те? А лай хилча, хьо и ойла ян езаш вац, аьлларг дичарна волу. Хьайгара хӀума дан а ца ваьхьа. За тебя кто-то решает. Ахь хӀара дан деза, важа дан деза. А хьо волий сабар дел, хӀара дахь. Ахьа нийса дахь ца дахь, хьо ву в ответе. Хьекъал цунна дой, хьан хӀума дӀагӀур ду. Иштта дой, хьан хӀума галдер ду. Ты должен, значит, ойла ян езар ю кхахь. Сам хозяин своей судьбы. Ахьа законаш нарушать ца дичарна, Ӏедало ца боху хьоьга хӀума. Ахьа хьан маж муха ю ца гӀерта Ӏедал. Хьан мекхаш ду дац ца гӀертар дац. Ахьа Ӏедална, но хӀара Ӏедал хьан маж муха ю, мекх муха ду, хьуна тӀехь хӀун ю хьоьжур ду. Хьан чохь хӀун ду. А нормальная демократия, хьо законаш ду эца конституци тӀе къастийна, хьо нарушать деш вац, хьайн маж дели, хьан а дӀа а еш. Хьайн притчу хьайн луург ду-кх. Эца къастийна, демократия, нохчий демократия, ду шайн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш, дуьненан хӀумаш са догӀуш долуш, цхьаммо хӀорш боьха хӀумаш ю эр долуш, хӀорш довкхий дош, тӀемаш бан гӀерташ бац, цхьа къаста хӀокхаьрца гергарло лила мегар ду аьлла, иштта хир ду вай. Но хьо со волчу вена, хӀара ахьа мекх дӀадаш деза, хӀара дан деза, чохь хӀара дан деза бохуш, цхьа нах тӀехуьттуш хилча, вукху хир дац цунах, хьан маршонна тӀе хилча. ХӀетте? Цхьа иш бен кхин коча гӀертар бу, хьан хеча иштта ю е хӀунда яций, йоцу хӀунда яций, хьуна тӀе хӀара хила езий бохуш дуй, хьан маж хӀунда яций, а мекхаш дӀадаший бохуш дуй, чохь гойтучуьра мекхаш дӀадошу. Ницкъаш дуй. Ца оьшу. Ӏедал дуй, къастийна дуй. Всё, Ӏедал коча гӀерташ, хӀорш коча гӀертар буш. Хьан маьрша. Ца Ӏарбийн махкара хӀума а деана, бай, са мекх даша. Тхан дайша мекхаш лелош вай дайша нохчий лелла бу-кх. И хӀинца дӀадаша дезаш ду вай. Ну, эцо цхьамма и дӀадешшера аьлла. Дош ма дац. И ду-кх вайн тӀе лай амалш ю-кх шу яссош. Ӏийса, хьо чохь волу дикка хан ю, хийла цхьа долу хӀуманах хьо кхетта хир вала хета суна. Делахь цӀахь ву хьо, тӀаккха хьан даг чохь хьо къастийна хир ду хьо, дика е ву. ХӀинца хьайга аьллачунна хьан алам доций хаьа суна, цхьанне алам а дац, хьуна гуш ду ша дерриге. И меттехь харц ву ала, алам а дац цхьана меттехь хӀокху чохь хийла луьйш болчаьрга. ТӀаккха хьайна хатта лууш долниг а, хьайн хатта а ца хӀутту хьо. Хьо хала хир дуй хаьа суна, хӀунда аьлча цӀахь болчарна массарна а хир ду и хала. Жипе иза боличи, со кхета хьох. Наб кхетам вац вайнций москалш, масийтта уьш. Кхоьссинехь, дика кхоьссина-кх цо. Сан луларе волуш, хьан гӀуллакх дац соьга и баха. Хьо соьга и мотт бан дийна, хьо гӀо веана-кх. И суна сайна дика хуур ду, ахь ца аьлча, и суна сайна хаарий. Хьан гӀуллакх долуш хӀума дац, элира ас цуьнга. Но со ала гӀертарг хӀун ду, и атта хетар бохуш долу хӀуманна оцунна ойла ца йо и къола деш волчун, и сан ала лаьаш верг и дара сан. КӀезиг бала бу-кх хӀинца, примерно, ас хӀинца цхьа чӀогӀа нуждаться а дина, со къола дан воьдуш хилча, сан кӀезиг бала бу-кх и атта хетар, ца хетар, ас цуьнан ойла еш яц. Сан цель хӀун ю, сан намерение хӀун ю? Сан цхьа чӀогӀа нуждаться а дина, со эцу тӀехь, со дӀагӀоьртинехь, сан къолан, и мегаш доций ма хаьа суна, со цуьнан къуьнан оправдание лоьхуш вац шуна, со нийса кхеталушний. Просто наха олуш долу хӀуманна, и со атта хеттера бохуш долу хӀуманна. И 95% олуш дерг, и цхьа шайн дог дагийначохь, шайн оьгӀазваханчохь олуш долу хӀума дуй. А оьгӀазвахана волу стаг, полноценно, мышление цуьнан хуьлуш яц. Вайн хаа ма хаьий, дог даьлча ваша стагах хӀу ала олу, хӀу дала долу. Дар велчахь хӀума алар, хӀума дар иза. Суна ца хаьа, большинство случаев постоянно неправильный. Ну, дан ца дезаш, ца дича дика хир долу хӀуманаш дуьйла. Дог даьлча волу стагера дуй, дарвелла волчу стагера, олуш дерг, цо деш дерг. Кхуьнан юха васт велча, ша динчух дохко волу дукха волахь. ТӀаккха и хӀума ду, тӀаккха леччахь, да, дог даьлча, каде хуьлу хьо боху дерг дийца деза леччахь, дуй цхьа. Делахь хӀун хир ду те хьуна бохуш, ойла еш Ӏаш волчул каде хуьлу дог даьлча, дуй цо, буй хӀума чӀогӀа туху цо. яхкеча, цаьрга шу яхду, отчаянно тасло иза. Иштта разный меттигаш ю дог датар, по идее, должно дукха случайшка зене ду иза. А вот иза атта хетар бохуш долу дац, и даима относительно хир долуш ду хьуна. И хьуна атта, хьуна хьанах хетта хир ву цунна. Хьо нагахь санна хьо ду необитаемый остров тӀе Ӏаш хьо валахьарий, допустим, хьо атта хета, цхьана кхечул атта хьо хета аьтту бацара-кх цигахь, хетар оцу дуьйцу. А нагахь санна хьан лулахочун чу ца волуш, цо шен гучуваьлча ден долчух кхера а ваьлла, хьан чу ваьлла волу стаг вуй? Хьан бун чу ваьлла хилийла, хьан чу ваьлла хилийла иза. Цунна хьо хьан лулахочул хьо атта хетта хьуна делахь. Иза тӀехь хьо ответах хьан вала меттиг бац хьуна. Цуьнан мускулаш ца лачкъийна цо хӀунда, цо лачкъийча пес йохийра дела. А хьо, возможно, наб чӀогӀа кхеташ хила хир ву хьо, ле хӀара хьалха дӀавелча, тӀаьхьа воцуш, милаш воцуш стаг хила хир ву хьо. Ле оза хир ву хьо цул, дуй, дуьхьал ваьлча, мата волу ваьлча, вообще эшалур волуш. Массо а дела бахьана шорта хила езаш ду цигахь. Но в любом случае, хьо харжа а хаьржина, хьайнигехь атта хир ду аьлла, хӀуманехь волу стагана хьо атта хетта хьуна, цунна вала аьтту бац хьуна цхьа а. ТӀеоттаделла долу хӀуманца и да, иштта кхета ца бохучунах, и сан москал лачкъийниг, цо аьллера соьга, шен кӀетӀара буровой труба кхоьссинарг хьуна мила ву хаьий боху соьга. Ас боху, хаьа суна, боху ас. Ну, сан гӀуллакх долуш хӀума дац и цу гӀерта. Ну, хьуна и, хьо нагахь санна сох шеко йолуш хьо валахь, хьуна со вевза ма вевза, боху ас. Ас хьайна езахь, хьоьга хоьттуш хӀума доцуш ас и хьур ю, ас хьоьга эр ду, ас и яхь аьлла. Хьуна со вевза ма вевза, боху ас цуьнга. Дера вевза ахь яхь йоьцу ма хаьара шена. Ну, хьуна хаахь аьлла, цуьнан хаьттинера ша, мила ву алахь шега, боху. Ну, суна хаа хаьара, суна вевзаш волу цхьана кӀанта кхоьссинера, сан хенара вуй, яхьаг. Цуьнан чӀогӀа эшира шен подвалана, эцу бетон юкъа яхийта. Им эцу бетон юкъа яха. Ну, суна вевзаш важа кӀант. ХӀунда аьлча цхьана урамехь буса тхо цхьа хан яллалц дуьйцуш дацара, цо олу дина яхьа а яхьи. Ну, цо соьга мотт бе боху-кх, ас и сан амалш цӀе догӀуш дацара. И тӀаьхьара волуш вац, шолгӀачу денахь хотту цо, кхоалгӀачу денахь хотту, цуьнан хаьа ас и эр доций, ас цуьнга хӀун элира хаьий хьуна? Хьажахь хьанех. Ас хьоьга, сан мотт бохьуш веанчу хенахь, хьан москалш хьанех кхоьссина хьуна аьлча, со хьан неӀаре веаний? Ца веана боху. ТӀаккха ахь соьга стенна хоьттуш ду элира, цул тӀаьхьа багах дош ца даьккхи. Ас цуьнан тӀехтухуш ца аьллера, суна и ситӀа хӀуттуш, суна и уже кӀордийна, кхоалгӀа, диъолгӀачу дийнахь и сайга хоьттуш. Суна санна ца деза и мотт тӀе бахьар. И цхьа мелочный хӀуманна тӀехула. Цхьа вер ваккхар бохуш, иштта цхьа серьёзный хӀуманна тӀе хӀоттадала ду, хӀуманна тӀехь хӀума суна луур ду и хаа. Но иштта гӀо бохбина, вот стаг вийна валлаг, цхьаьна-цхьаьна цӀе тесна ваханиг, цхьа хӀуьттаренна, иштта цхьа бала беш, нахана бала беш верг, и даже айса хьалха ваьлла сацо, даже нагахь санна сайн карах дер долуш хӀума далахь. Суна иштта луур ду и. Да, и мелочный долу хӀуманаш тӀехула, суна даже вообще мешаться да, даже и айса сайна и къола динехь, и цхьа атта хетар бохуш долу хӀума, ну, соьга и тӀе ца дитало, хӀунда аьлча и оьгӀазваханчу хенахь олуш долу хӀуманаш ду и долу. Ахьа бохучунах кхета со. Лулахь топ йолуш волчунна къола дац ваьхьа, топ йоцучунна къола дан ваьхьа. Но кхета со, ну, къино деш дерг шен аьтто бу цо, шен аьтто лоху цо, ша чекхъер йолчохь, йоцучохь, цуьнан намерение шу ю хаьа суна. И хӀуъа дина, шен цхьа нужда ю цуьнан, и нужда кхочуш яр ду цуьнан эцу тӀехь дерг. Дам, со къуьнан оправдание лоьхуш вац, но эцу къуьне йолу ойла примерно. Къуьнан йолу ойла, вукху дог даьллачу хенахь цо аьлларг, и цхьаьна нислуш дац ала гӀерташ ву со. Маршалла ду шуна массаьрга. Вор законе ву йохуш вац хьан? Маршалла, аса, вор законе, маршалла, хӀинца хӀара лоллиг до конца ладоьгӀуш вара со, хӀинца и посыл ву юха а гӀерта. И со тӀе ца кхуьйкху, и хьаста вай общий, вай лелош долу хӀума, хӀун масал бу те иза, хӀинца мичахь иза применить йиш йолуш, по идее, масал бу те бохуш, хӀинца олу бохуш, ладоьгӀуш Ӏаш. И вор законе цундела барас, вам вац оцу вац. Ага, и вай, хӀинца вай мухӀар ду, вай программа хӀинца юкъадогӀуш ду, дац боху, дацара сан, иштта сан хаале, иштта нехан мненеш муха ю те? Нахана муха хета? Нехан хӀума лачкъар ло, дац, нехан хӀума лачкъар, цхьанне хӀума лачкъар ло. Вот именно. Нет, цигахь хӀун ду, хӀокхунна что-то больное там было, дуй, обязательно цхьаьна кхоттар ма ду ас бохуш, хьадеана вынашивать еш хила хир йогӀу и план. ХӀерза, ответно оно дала. Хьан чуьра хӀума яьхний, хьан лулахочун хьайниг санна яхь хӀума йолуш. Хьан цхьа уникальный алмаз хьан байи дац хьара. Видео. Хьо байи долуш стаг вац хьара, или, я не знаю, цхьа хьан байи йоцуш хӀума яла хьара, я и хӀуъа дина, короче, и хьур ма ю ас аьлла, цхьа цель задаться дина стаг вац цунна, возможно, хьо атта, кӀезиг атта хетта хир ву аьлла хета суна, хьан лулахошчул, хӀунда аьлча хьан байи яц и яхь. Ну, лулахой кхечерий йолуш, москалш вавен, именно хьайнаш яьхний, хьо массарал атта а хетта, яхь ю хьан иза, хьан цунах вала меттиг вац цхьана агӀор. И атта ца хетий, хӀун дан дезаш? Цундела ма элира, дӀаволуш дуьйна дӀа. И до того гӀийла миска, меца долуш суна ду вайза и кӀант. Иштта кӀант вара и. Цуьнан цу ойла ца йина, эцтехь, суна и атта хеттира, ца хеттий бохуш дерг. Но суна хьуначул гӀули вевзар ма вай и кӀант. ХӀунда аьлча со волчу урамехь и кхиа волуш. Сина гӀийла, миска вара и ша, меца са долуш вара и кӀант. Цо эца агӀо ойла йина хир ю аьлла суна ца хета суна. Делла, иштта догӀур долуш ду хи яра хабар. Подвиг дийцала. Вай хьал дӀадолийна абгӀар дацара вон. Ӏадита и кӀант, и, может, ладоьгӀуш хила мега иза масане хуьлу, ша яхь йолу москал шен. Вайн уггаре халкъан йолчу. Хьо цунна яхь хетийла гӀерташ вац ахь хӀинца, да, цхьа тӀо шо хьалха мускал шен яхь, самовар аьлла дага а деана. И цул яхь ца деш, Ӏадита. Дала декъал войла, хӀинца-м ван вац и кӀант дӀакхелхина дика хан ю. Иштта цо ца яхь ма дика бая. Иштта зама ю кхара, тахана ву кхана вац. ТӀаккха хийла сатоьхна собарца хьо чекхваьллачохь, дагахь бала ца бисарца кхин-кхин. Адам сиха дуй хаьа суна, цхьа тӀехӀоттадала долу хӀуманна тӀехь, цхьа сихаллехь къастош долу хӀума юха вовшах куьйге бан хеташ, эхь хетарца. Массо а цхьа дукха хӀума доху цо а. Мелла а цхьа вовшах цхьа тардаларца бохуш долу хӀуманна тӀехь, и ца нисло кхин хийла. Ца бан, москала молодой хилар ю къемат. Ӏийса, вайн хаъал эцу юкъахь, хаъал хӀума девзина эцу юкъахь. Аса и яхьчун цӀераш, цуьнан ден цӀе йоккхуш, и баххаш, уьш бохкуш вай, уьш бац. Олла, я, къолдара, муха дахь, хӀуъ дахь дац, къолдара лор тӀа хӀума дац. Ас де, хьайн хӀума ватне, ватне дац, тахана цхьана ден шен къолда лур дац, хьуна лур дац, хьайн къолда, кхечунна лур дац. Тахана ша хӀоттийчхьана оцу метте дац, и ша дерг дӀанислур ду. Тахана мацалла вала волуш вала, тахана цхьа агӀо, мел халчу хенахь цхьа агӀо йоцуш вуьсур вац, в любом случае. Виснарг тӀаккха иштта хӀума. Я живу обычно. Йиъ мостагӀа мацвале юмеш вац. Сакъир яхча иша, терго хила ма беза йиъ мостагӀа. Хьовсийша, хьо шайн атта хет ца хет хаалуш варара, но у нашего это давно, да, масийтта шо долчух тера ду. Там атта хетий ца хетий цара ойла ца йина шайн сакъоьруш белахь, я? Да, суна реально хӀокхунна моттар, допустим, моттар, аьлча суна моттар, с его слов, что действительно цхьа мацалла хьаьвзина, иштта яьхна хьуна иза, вуз дац. А тут выяснилось, ас ма-аллара, ши вариант предложить йича, уггар худший вариант, хьагучийли цигара, уьш шайн пет йоккхуш, охьаховшанах дац, москалш уьш мацалла хьовзийна бац. ТӀаккха кхин долчул хаза хӀун ду? Цо ша лачкъа а ца дина, и москал хьенехьа дӀаса ши пет йоккхуш, хаза ши дон дац, хьенехьа москалш уьш ду вай, короче, бохуш дац, ша ваха уьш яйина. ТӀаккха цигахь суна ца хаьа, кхин хӀун дина атта хета иза стаг. Йиъ москал, кхо москал бац цо, йиъ москал, пет яьккхинчул тӀаьхьа йисал ма юй. Ну, шозза пет яьккхина хилийта, неважно, короче, да, в любом случае, меца доьзал бузо яьхна яц уьш, дац. Цхьа а дац спасти вай яхьна яц, хӀокхо до этого ялийна хилла йолу примераш ю, к примеру, суна ца хаьа, лолла хьо, вал муха еш ву уже, со уже сомневаться волийла, потому что твой первый пример насчёт аптеки, вала волуш волу стаг, да, и к этому случаю вообще не уместен, хьо дукха вахар, кхетий хьо, цигахь цхьа кепара, и ши пример вовший, цхьана цхьа цӀога хьакхалуш яц, даже мел чӀогӀа сатуш ичи цара вовший. Не, и хӀунда лаьа, цо и яхь, и оправдать валарш вуй хӀу дина. Вийр вац кхой оправдать. Вай засудить, ну, короче, 40 палок, 40 палок эчки ятежер, да, гӀапгӀип, гӀапгӀип. Я, да, это, и кӀелхьарваккха. Так что, лол, а тут итни арева, да, лум да, царон, потому что пять яхуш лум яц, и из, короче, дикаш балхан уш яц, из шеха нормально, хьацар даллац, хаз къамиш, сом да, хаз ши мохгул яц, а къуахи яхи из пять борштаг. Шех дахьар дина ма элар. Оправдание лоьху вац шуна. Ас хӀинца и москалш са яхьйолу москалш стен юкъа яьккхина юй, сун дага ца деана боху дара са и со ала гӀертарг. Сун дийш дерг хӀун дара, эцу юкъахь къастар, къола оправдать дар, и цу ман долийна дац ас и. Ас и долийнарг оьгӀазваханчу стага олуш долу дешнаш, и нийса хуьлу догӀу ле ца догӀу бохуш дерг. Цуьнах цхьа историна, кхин хӀуманаш цуьнах цхьа кхечу агӀор анализе юкъадаьккхина дац. Именно эцу меттехь анализе юкъадаьккхина дара ас и хӀума. Атта, хӀинца ала дечунна, атта хеттий, ца хеттий бохуш долу хӀума. И цо ша оьгӀазваханчохь олуш санна хета суна хӀинца и тӀаккха. И примерно цхьа чӀогӀа нужда ца деш хилла, цу цхьа беданара, дахьан-дахьа бежана кхоьссина ала дашна. Цу цхьа чӀогӀа нужда ца деш хилла. Ну, шолгӀачу денахь, бежан дайна волу стага, цо гӀуллакх со атта хетта кхоьссина и сан бежан. И хьан кхоьссина ца, со атта хетта ма веана и суна. Бабуге, цул тӀаьхьа бежан дайна цига, дайна? Не, со ала гӀерташ дерг, и вопрос стен ду, и атта хетта, ца хетта, и нийса аьлла, ца аьлла цо. И ду со, ас и обсуждать деш долу вопрос. Цхьана хӀуманна подозрение хилла хир ю, тахана да, цхьа хьалха, цхьа къолу дина, цхьа хӀума деш волу стаге бен, иштта эр дац, и хӀума дац, хьаьнга-хьаьнга дац тӀе а вахана, сан хӀума лачкъийна аьлла, цхьа подозрение хилча бен эр ду аьлла ца хета суна и хӀума дац. Тахана шен хӀума лайна волу стагана подозрение хилча, хьанна хӀума действительно шен подозрение ю аьлча, хаттар хи хӀума, ца хаьа суна, болу дац, хьайн хӀума яйча таппал Ӏа тӀера ву, етт байчи, машен яйчи, ша чу буьллу хӀума лачкъийчи, дац, Ӏа ву лила ца йо, Ӏа кхечу. Дела, и цхьа, вайна и тӀом болу ханна, цхьа чӀогӀа меца гӀийла, цхьа миска гӀийла, наха. Ма дуьйцу, меца гӀийла, вовшийн хӀумаш лечкъош лелаш дара вай, да? Не, пять йоккхуш, пять йоккхуш бу вай буьйцуш берш, вообще, галдан случай, цигахь меца миский дӀаса бохуча дац. Сан бадуьйцург алийтан. Ахь сан меттан, ахь сан меттан цуьнан, не, ахь сан меттан цуьнан жоп делли ахь. Пять яьккхинера дӀаса бохуш долу. Жижиг даьллачу хӀетахь кхаббате, эхашаре, шера бахала, хала цӀа шозбе жижиг ца кхоллуш, иштта миска нах хилла хӀетахь. И пять яккха ваххиира ас и аьлла дац, сан багах даьлла дац. Ахьа сан меттана иштта къастий и долу. И нийса дац. Иза цо мица ас хьоьга ала ма элира, мецка миска гӀийла вара и яххьарг аьлла. Цо шен нужда кхочушйина, сина меца вара и. Цо шен рахьолу цунна ша санна волу мискачун сийна йиъ йоккхий. Цуьнца хилларг мила вара, и сийна суна ца хаьа. Ну, яххьарг чуваьлларг, эс кӀаре чуваьлларгна, и миска вара и хиъна суна. Йол, и москалш гечи де тахана де гӀуллакх, короче, вай. Валла, и там мега, дар оццул гена хилла долу хӀума, то есть, ма ца хилла, кхидерг. Лахара цхьа поша ваденча, или гасан вай до, халонаш ловш хан, и, вай юьйцуш дала, и, удине кхача, Ламар. Ламар, ас и москалла ас хӀинца, и цунах сериал яккха, иштта цуьнан юкъа яьккхина яцара ас и. Ас бохуш ца аларш де, кудара, иза атта хетар ца хетар. Суна примерно, суна и вовза дела, и миска. Суна сайна тӀе Ӏоттаделла долу хӀуманна тӀехь, цуьнан со атта ца хетта, цо шайн чӀогӀа мацаллина, сина меца волуш, цо шайн нужда кхочушйина. Суна иштта гуш ву и. Ас цуьнан юкъа ваьккхина вара и. Цуьнах сериал яьккхина дӀаса иштта, хӀунда аьлча суна и волу войза, цуьнах дерг гӀоле хаар ду шуна чул а. ХӀунда аьлча и миска суна войза дела. Ткъа эцунах ца кхета со дуй, тӀаккха слабо гойтуш хуьлу цигахь. И цара вен веш вара аьлла хета суна дац, за то, что он отнимал корабли у бедняков аьлла дац. Иштта хета суна дац. Да-да, цара къурайшитан ца хилла те цара? ХӀума дан йиш йоцуш. Цхьана вара, и цхьа гӀо цара волуш санна преподнести во цара нахагара, хьадогӀуш дара мискачу нахагара аьлла. Цунна просто и цхьа корабль бай дац, ша тӀаьхьа хиъна Ӏаш верг бай пробойный. А кхинаш хьадогӀуш ма дай цо, все целые корабли ма боху, именно хӀогӀернаг ца боху. ТӀаккха отнимал силой боху цо, тӀаккха цара сильный ву, ребёнок беззащитный ду, ребёнок дуй, мы опасались аьлла. А хӀокхахьа гӀо болх беш верг Ӏадвуьту. Эцунах иштта ца кхетта-кх со, цкъа а дац. Ас и тема кегочу хенахь, и мудрость Аллаха ю бохура къийда. И хаа лаьаш вара со, в чём эта мудрость дуй? Хилла дерг хууш и ву аьлла. Дика ду, беро цхьаъ дийр ду. Но хӀинца гӀо болх беш волу царна ву дан вай тӀаккха. Цуьнан хӀуьттаренна цуьнга хьа ца дахийта корабль Ӏуьрг доккху. Оцу тӀе вала лаьаш вара-кх со. А цара сацо вариант яц, яц? Налог. Яц, жим бер ма дац, целый цара. Мо иза сацо хала хир ву. Цуьнан эскар хир ду. Налог йоккха ю. Ткъа муха хуьлу хаьий хьуна, кхечу нахагара хьадаьхна цо все целые корабли. ХӀара тӀаккха мудрый хилла, хӀо Ӏуьрг даьккхина, йо, хӀара целый дац, иштта дӀадерзош ду-кх, иштта хуьлий? Да, примерно иштта хуьлу. Мудрость Аллаха иштта хуьлу. Аса хезаш вуй хьо? Хезаш ву хьуна, хезаш ву хьуна. Ну, а иза козлико, и оццул йоккха монолог ечу хенахь, къемат де кхел еза хьуна бохуш хабар дуьйцучу хенахь, и российский кодекс юкъара статьяшна тӀе ссылаться хӀунда дира те цо? Ясно, объяснить бе юху. Со дика хезаш вац шуна? Хьо дика хезаш ву, эх, борз, хьан Дела пайхамар дуьхьа собар де, тхан со мысль закончить яйта сан. Вистхуьлуш хезаш, собар дан мегар да? Хьовсийша, хӀинца вай Аслан, милой, Криксон яьккхина видео ю шуна ас юьйцург. Иза, хьажа, СМ, иза муха дуьйцуш ву иза, я обращаюсь бохуш, европейский Ӏедал да, цунна обращаться деш ву иза, цо йина йолу нарушенияш, он ссылается на российский уголовный кодекс. Кхетий хьо, и хӀун кӀур бу, и хӀун адвокат ву вообще, накъост лар тӀехь вуй? Ас кхин вари ас дуьххьара кхоьссина, тхо саний меттах бойла ма бай, ас, это. Чингизо, короче, вай дуьхьал тӀом бан беза аьлча, тӀом бан араваьлла, да. Блогерш тоже нанять ю бах, дийр ду ша. Ахча ма дезий, ахча дац, дом доцуш ву ша бахара кхокхо, гири хьуна, къа балбелхо. И тӀедоьдуш ду-кх хьо цунна юкъа. Ва аманхо, и даккхий болчу стаг вуьйцу я, Аслан? Во, во, и красавчик ву-кх. И шега массо а хӀума ду бохуш, гири хьуна? Цо ладугӀуш ма вай, цуьнан дуй. Чуьра ара а ваьлла. Короче, хьажа, обращаться деш ву иза на европейский Ӏедале, да, всем спецслужбам, всем, короче, правоохранительным органам бохуш. ХӀунда, короче, разжигание йоху топи туда-сюда. Вукху хӀума дийцинехь, верса, и дац ас дуьйцург дуй, шен цхьамма ша цхьа нийса дуьйцу моьттуш, цхьамма моьттинехь хӀума дийцинехь, короче, дац, цхьаболчара сонагӀа дуьйцу хабар, ца дийцича дика дара иза. Но всё равно этот на что ссылается? Обращается к этим, ну, европейским правоохранительным органам, как, верса, и нарушение яц, и ссылается на российский вот уголовный кодекс, и муха дисло иза, да, по российскому уголовному кодексу, короче, вукхара, кхин санна цхьа, верса, менять еш ю-кх, иштта ца нисло. Российский цӀерачара еш обращение яра-кх 100%, суна хета. Ахча делла, ахча дац, ахча кӀезиг ду, туда-сюда аьлла долу. Эццахь сразу лецира-кх аса, ламан ву. Дац, и аьлча цо, дац, это. Болх бан, туда-сюда, короче, лела йиш яц шен, аьлла долу. ХӀинца дена яцара. Да, да, и ахча ма вай, и дезар цунна. И просто уровень юридическое образование олу цунах или опыта как адвоката, и ю ас юьйцург, и ца сон. Да, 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 хета со, чувство верующих. А, чувство верующих по российской конституции, уголовному кодексу, короче, я соблюдать, я российский закон нарушить дина хьо, хӀара стаг хьалаца боху европейский Ӏедале, и муха нисло. Действовать бийр болуш бу кхо, беш бу, ца хууш агӀор бу уьш. Йолу канал, ша йолу хӀума шегахь, цӀераш шайга ю шегахь баккха цо, дац? ДӀаяьлла хӀума, дац? Тесла, марша вогӀу. Марш, марш. Хьажийра хьо видео, Тесла? До конца хьажа вуьйшуш дац цуьнга. Ну, что? Что за видео, ладно? Короче, Крикс вац, боевой ворон. И цунна дуьхьал яьккхина, короче, сурт гойтуш, да, телефон ерзийна на экран. Иштта артаг дона, бусулба нах, тӀаьхьа геноцид де бохуш, вар де бохуш, важа де бохуш, ву бохуш, и хабар дийцина, дийцина, дийцина. Хетий, юкъа хӀун боху, а? Статьи перечисляют, которых он, это самое, нарушил, ну, и Уголовного кодекса Российской Федерации статьи ж перечислять я шел. До конца ласа дуьгӀа ма ца дуьгӀа ма. И цхьа зуда яра цо хьехош, верса, иза юкъахь. Канал шайга, кхин йолу канал шайга, и дуьйцуш болу, бусулба динан дуьйцуш болу нах ша берг ши дӀаяздина бу бахара цо, да? Список ши, да. Короче, дац кхин матта. Кто верующий? Нохчийн маттахь Криксо дуьйцуш дерг на русский перевод деш, да, цара дуьйцуш ву шуна бохуш. Криксин дуьйцуш вара, Аслан? Во, во. Крикс полностью дӀавелла Тесла. Не жарко, не холодно. Не холодно, это слава.